Nyob zoo na, ntawm no yawm coj peb los mus saib cov ntxhais xab maim no puab ncuav na. Lawv mas lawv txawj ua tas zog tsis zoo li xab maim thaum na. Cov laus thaum ub mas lawv puab li no mas lawv xuas nplooj ntse os, cov ntxhais xab maim no lawv xuas nplooj tsawg xwb na. Es sim saib lawv puab seb tau zoo li cas na. Saib lawv puab ib pliag ib chim zoj mam li coj mus saib thaum siav seb zoo li cas, seb nws puas zoo li cov Ncuav Txoom puab nplooj ntse na. Cov no ces yog cov Ncuav Txoom puab es nplooj ruam nplooj tsawb na. Ho cov laus thaum ub mas lawv xuas nplooj ntse puab na. Saib na, peb sawv daws saib lawv tab tom puab no na. Plaub tug ntxhais, ob tug tim no, ob tug sab tim no, ib tug yuav tuaj kov xov tooj na. Saib lawv puab ib pliag zoj, thaum es siav los mam coj nej mus saib lawv noj seb puas qab os. Saib na, yog tias leej twg tsis tau paub xuas nplooj tsawb puab no ces cov nplooj ruam no puab no ces xyaum na. Thiab leej twg tub nkeeg es yuav xyaum npej no ces xyaum na yom. Nyob li cov nquag nquag thaum ub cov laus mas lawv pais de nplooj ntse puab nram tej kwj ha hav tsawb loj loj los mam nqa cov nplooj ntse los puab, tab sis cov no ho nquag thiab ho nkees thiab ces thiaj li tau muab cov nplooj tsawb no coj los puab xwb, thiab tsaus ntuj lawm thiab lawv ho maj thiab lawv ho nkees thiab no. Saib tus no lub mas zoo nkauj tiag tiag, tus no hais ntawd. Hmo no lawv tuaj puab ncuav ntawm no mas kuj lom zem kawg kiag li thiab. Tib co txawj txawj dag txawj txawj tham lus xwb lawm cov hluas nkauj no, leej twg nyiam los tiv toj tau noog kuv. Tsuas yog tias phaj no peb nyuag tug los xwb na. Saib na, tus tim no yog tus nav xab fwb laus es paub qhia cov mos na. Cov no tsis tau txawj puab, tus tim no qhia na. Ho tus no ces tab tom nrog nraug tham. Sawv daws lam saib na, yog tsaus ntuj thiab, qab no nws ho tsis tuaj ua ncuav nruab hnub thiab, ua ncuav hmo ntuj xwb ces sawv daws saib seb. Saib puab li no na. Puab no ces khi no na. Tus tom no tab tom puab na, tab tom movie no hu cas na, yog saib npe cas? Mus noj khev no yom. Es hmo ntawd koj mus koj thaij thiab na. Cia me nyab ua ib teg ho. Peb sub nplooj ni. Daim niag nplooj no, me aib tag no. Ne, yuav tsum ua twb yog kuv nyab ua cas ne. Tsuas poj niam no ua tsis laib lub na. Ua no los, daim nplooj me aib dhau ua tsis laib li. Ruam ces yeej hais tias ruam. Soj cas ne, mus noj khev no. Koj xu siab. Tias nkauj Hmoob ncaj sab no. Nkauj Hmoob npab nauj no kuv nrog khav. Peb cov loj cov me na. Peb cov me xwb ces peb pab cov me xwb na. Cov me cov coob. Niag loj loj tsis puab loj loj, nws kom xov tooj ces kom lwm cov me puab cov me me. Yog cas luaj ib yam na. Me thiaj qab na. Yeej puab cov loj kawg xwb. Nej saib no xwb, nej saib lawv xyaum puab no xwb, ib pliag Thaum coj mus cub los coj mus hau ntawd mam li coj nej mus saib na. Los yog tias thaum siav mam coj nej mus saib seb qab li cas na. Lawv puab no lawv muab txiv luav pov xeeb tso rau lub nrab na. Yog tias leej twg tsis tau txawj no xyaum thiab na yom. Yog ntawm no na, cov ncua puas tas uas lawv puab puab saib saib thaij thaij rau nej saib ntawd na. Tam sim no muab coj los hau hauv no na. Xav tias yuav muab cub no tab sis mas ib tsam tsis siav thiaj li tau muab coj los hau li no na. Hau li no yog siv sij hawm ntev mas thiaj siav na, yog rau rau siab rau taws mas ntshe ib ob xuab moos thiab yom. Tiam sis tsaus ntuj lawm ces lawv kuj muab hau cia li no lawv kuj mus so lawm thiab. Ib chim tso no lawv mam sawv los tsaws na. Yog li ntawd, ib chim los yog tias tag kis siav ntawd mam li coj peb los saib lub ncuav seb nws zoo li cas ne yom. Saib na, dab tas npau npau li no, xav hais tias nws siav los tej yuav ntxim qab thiab ne yom. Yav tag los mas cov laus xuas nplooj ntse tab sis mas cov ntxhais txheej tam sim no ces tsis tau luag mus de nplooj ntse ces thiaj li xuas nplooj tsawb puab seb puas qab no na. Lawv kuj hais tias qab kawg no tab sis tsis tau noj dua cia tag kis seb lawv hau siav seb noj li cas seb puas qab li cas na. Li ntawd tag kis hau siav mas coj peb mus saib lub ncuav seb nws zoo li cas yom, thiab ntxim qab li cas na.